16. Pendant le peu d'heures que j'ai passé à l'infirmerie, je m'étais assis près d'une fenêtre au soleil. Il avait reparu, ou du moins recevant du soleil, tout ce que les grilles de la croisée m'en laissaient. J'étais là, ma tête pesante et embrasée dans mes deux mains, et qui en avait plus qu'elle n'en pouvait porter. Mes coudes sur mes genoux, les pieds sur les barreaux de ma chaise, car l'abattement fait que je me courbe et me replie sur moi-même, comme si je n'avais plus ni os dans les membres, ni muscles dans la chair. L'odeur étouffée de la prison me suffoquait plus que jamais. J'avais encore dans l'oreille tout ce bruit de chaînes des galériens. J'éprouvais une grande lassitude de bicêtre. Il me semblait que le bon Dieu devrait bien avoir pitié de moi et m'envoyer au moins un petit oiseau pour chanter là, en face, au bord du toit. Je ne sais si ce fut le bon Dieu ou le démon qui m'exauça, mais presque au même moment, j'entendis s'élever sous ma fenêtre une voix, non celle d'un oiseau, mais bien mieux. La voix pure, fraîche, veloutée d'une jeune fille de 15 ans. Je levai la tête comme en sursaut, j'écoutais avidement la chanson qu'elle chantait. C'était un air lent et langoureux, une espèce de roucoulement triste et lamentable. Voici les paroles. C'est dans la rue du Mail, où j'ai été coltigé, maluré par 3 coquins de rail, l'Irlonfa malurette, sur mes 6 confoncés, l'Irlonfa malurée. Je ne saurais dire combien fut amer mon désappointement. La voix continua. Sur mes 6 confoncés malurés, ils m'ont mis la tartouve, l'Irlonfa malurette, grand meton et ta boule, l'Irlonfa malurée. Dans mon trimain rencontre, l'Irlonfa malurette, un pègre du quartier, l'Irlonfa malurée. Un pègre du quartier maluré. Va-t'en dire à ma largue, l'Irlonfa malurette, que je suis enfouraillé, l'Irlonfa malurée. Ma largue, tout en colère, l'Irlonfa malurette, me dit qu'as-tu donc morfillé, l'Irlonfa malurée. Me dit qu'as-tu donc morfillé, maluré. J'ai fait suer un chêne, l'Irlonfa malurette, son auberge j'ai enganté, l'Irlonfa malurée. Son auberge et sa toquante, l'Irlonfa malurette, et ses attaches de C, l'Irlonfa malurée. Et ses attaches de C malurées. Ma largue part pour Versailles, l'Irlonfa malurette, au pied de sa majesté, l'Irlonfa malurée. Elle lui fonce un babillard, l'Irlonfa malurette, pour me faire défourailler, l'Irlonfa malurée. Pour me faire défourailler, malurée. Ah, si j'en défouraille, l'Irlonfa malurette, ma largue gentil ferait, l'Irlonfa malurée. Je l'y ferais porter fontange, l'Irlonfa malurette, et souliers galuchés, l'Irlonfa malurée. Et souliers galuchés, malurés. Mais grand dab qui se fâche, l'Irlonfa malurette, dit par mon caloquet, l'Irlonfa malurée. Je l'y ferai danser une danse, l'Irlonfa malurette, où il n'y a pas de plancher, l'Irlonfa malurée. Je n'en ai pas entendu et n'aurais pu en entendre davantage. Le sens à demi compris et à demi caché de cette horrible complainte, cette lutte du brigand avec le guet, ce voleur qu'il rencontre et qu'il dépêche à sa femme, cet épouvantable message « J'ai assassiné un homme et je suis arrêté »,« J'ai fait suer un chêne et je suis enfouraillé », cette femme qui court à Versailles avec un placet et cette majesté qui s'indigne et menace le coupable de lui faire danser la danse où il n'y a pas de plancher, et tout cela chanté sur l'air le plus doux et par la plus douce voix qui ait jamais endormi l'oreille humaine, j'en suis resté navré, glacé, anéanti. C'était une chose repoussante que toutes ces monstrueuses paroles sortant de cette bouche vermeille et fraîche. On eût dit la bave d'une limace sur une rose. Je ne saurais rendre ce que j'éprouvais, j'étais à la fois blessé et caressé. Le patois de la caverne et du bagne, cette langue ensanglantée et grotesque, ce hideux argot marié à une voix de jeune fille, gracieuse transition de la voix d'enfant à la voix de femme, tous ces mots difformes et mal faits, chantés, cadencés, perlés. Ah, qu'une prison est quelque chose d'infâme. Il y a un venin qui salit tout. Tout s'y flétrit, même la chanson d'une fille de 15 ans. Vous y trouvez un oiseau, il y a de la boue sur son aile. Vous y cueillez une jolie fleur, vous la respirez, elle pue.